Telearuba, Canal 13. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un bon nochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaranson 23 di oktober, ami ta Ivo Yanes. Feliz anochi, ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, partido Lucha pa Reforma ta logra e kantidat di firma ku mester pa asina por partisipá na elekshon 2024. Ademas, Prome Minister a risibí 12 alumno di Skol Dununman den kuadro di e materia ku e alumnonan ta studiando ku tin djaber ku e proseso di elekshon ku enfoke riba 6 di desèmber. Tambe, Komersiante Uní Aruba ta elaborá riba e preis di kombustibel ku ta oumentando i kon esaki ta afektá e oumento di konsumo mundialmente, komo tambe kon e ta pisa riba tur kartera na Aruba mirando ku ta importá kasi tur produkto. Ademas, den nos segmento di Salud, un tema ku hopi hende muher no ta gusta diskutí i esei ta menopousa. Tin algun tips kon pa enfrentá e tema aki. I den internashonal, dia skur pa e marka di paña Abercrombie and Fitch. A arestá eks direktor di ehekutivo Mike Jeffries pa e delito di tráfiko seksual ku hóbennan ku ta aspirá pa bira modelo eksklusivo di e marka. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe ku tur e update di sosten di firma ku partidonan ku no a haña asiento den elekshon 2021 i awor kier partisipá na elekshon 2024. Akinan nos ta mustra bo un di e último listanan di firma publiká pa Senso awe tardi, kaminda por mira ku awor partido Curpa tin un total di 326 firma, partido HTC ku 203, partido LPR a kompletá e 586 firma ku tin mester i por partisipá na e próksimo elekshon, partido mia haña 32, partido red ku 478 i partido UPP tin 31 firma te ku awor. Pues tin te ku djamars otro siman ku por akumulá firma ainda, asina sigurá e lugar den elekshon 2024. I awe mainta rond di 10 or, parlamentario independiente i lider di partido Lucha pa Reforma, señor Ryçond Santos do Nascimento, su partido a logra yega na e kantidat di firma preskribí kual ta 586. Durante un entrevista ku su persona, e ta elaborá riba e proseso aki. Contento, tambe gratitud na tur cu a apoya Lucha pa Reforma. Hopi hende no tabata kere, hopi hende a purba sabota locual ta Lucha pa Reforma y djis wak e plataforma di media mas grandi den e pais aki. Pero nos a logra y awor ta drenta un etapa nobo pa nos lucha pa e cambionan pa e pais aki cu nos mester. Cambionan cu no ta di corto plazo, cambionan cu ta di largo plazo, ta cosnan cu mi a bin ta papia di hopi tempo caba. Tur hende conoce mi vision, locual ta e manera con ami ta wak cu nos mester combati corupcion, e manera con ami ta wak cu nos mester tin un maneho pa salubridad publico, un maneho pa medio ambiente, maneho pa nos grandinan, etcetera. Dus e hopi di e puntonan aki ta conoci caba, pero den e siguiente simannan nos lo ta divulgando esaki, nos lo ta treciendo informacion, nos ta bay tin reunionnan. Dus esey ta e trabou cu ta nos dilanti. Despues cu a logra e cantidad di firma y asina ta gana e derecho di participa na eleccion 2024, a puntra señor Santos do Nascimento en cuanto e lista di su partido cu ta bay pa eleccion. Mi mester move hopi strategicamente atrobe, no ta como si fuera cu nos no tin enemigo eyfo, y p'e motibo ey nos a traha silenciosamente, nos tin un lista di 7 candidato cu ta mi persona, señor Rene Wild, cu no ta desconoci den nos comunidad, cu tin echt un vision pa locual ta un Aruba mas saludabel, e tin un track record tambe pa back it up. Nos tin Juliette Rose, cu ta di e comunidad latino, ke men e tin un mensahe fuerte, e tin hopi aña ta trahando cu gruponan vulnerabel caba, ke men e tin un vision riba e area ey. Nos tin un mucha homber, un hoben cu ta hopi dinamico, hurista. By the way, nos tin tres hurista riba lista, pero e hoben aki ta hopi bon, locual ta Francis Malca. Boso tur a scucha mi papia di medio ambiente, boso tur a scucha mi papia di dump. E prome documento cu mi a consulta ta e documento cu el a produci ora el a caba su estudio, tabata un studiante na Universidad di Aruba, kiermen e ta conoce materia di locual ta medio ambiente y maneho di desperdicio, cos cu mi a papia repetidamente riba dje, kiermen mi ta contento cu el a join nos team. Banda di esey, e ta un excelente hurista. Nos tin Vivian Laclay, cu ta un docente na APB, y manera tur hende sa, pa hopi aña mi a duna les, kiermen enseñansa semper ta cerca di mi curason, mi ta sumamente contento. Tambe nos tin Dion, Dion ta un persona cu den comunidad nos conoce den parti di media, nos conoce den parti di mercadeo tambe, e mes tin un background den turismo, kiermen ta cos cu ta fortifica e ekipo aki. Pa finalisa tambe, Michael Lopez, tambe no ta un cara desconoci den comunidad aki. Dus nos tin hende cu ta dinamico, hende cu tin e gana pa traha pa e pais aki, pero mas importante cu tur, e prome pregunta pa cada un ta: unda nos ta para cu norma y balor, unda nos ta para cu principio? Esey prome cu nos yega na parti di profesionalismo, prome cu nos yega na parti di cu ta interes general, bienestar general y un perspectiva a largo plaso. Prome paso ta unda nos ta para cu norma y balor. Durante e rueda di prensa semanal di fraccion di MEP, parlamentario Marco Berliza a trece dilanti algun punto cu e kier presenta den siguiente gobernacion. E prome punto di prioridad, ora cu haci un investigacion den pueblo, ta e preocupacion tocante di costo di bida. Mirando cu e costo di bida ta halto, tur caminda rond mundo, mirando cu ora cu pandemia a causa un shortage, un escases di diferente producto, transportacion a bay laira, petroleo a bay laira, tur esakinan a hunga un rol y a impacta locual ta prijs di productonan. Y nos sabi cu nos isla ta importa tur productonan aki y inflacion tambe. Si ta algun di e puntonan cu gobierno lo bin cu pa acapara cu e costo di bida, ta door di amplia e canasta basico aun mas di locual cu ta caba, lo menciona despues cual productonan aki lo ta. Tambe lo habri posibilidad pa importa carni for di Colombia. Sabi ta algo cu ya ta bezig caba, tin un proceso ta andando y nos ta spera cu gobierno por concretisa esaki mas lihe cu posibel. Y tambe yuda comerciantenan baha nan gastonan di importacion, pa asina nan por baha e nan gasto di producto. Sin embargo, mi tin cu bisa si, cu realisticamente gobierno, mirando e puntonan aki, ta dunando puntonan hopi fuerte pa por yuda baha e costo di bida. Sin embargo, ta keda atrobe na empresario pa ora cu su gastonan baha e pasa esaki pa e producto, pa asina e nan por bira mas accesibel pa pueblo. Naturalmente, for di kinan ta haci e peticion aki cu ora cu esakinan tuma luga, e comerciante por coopera y yuda pueblo cu esaki tambe. E di dos tereno pa mehora e poder di compra di nos ciudadanonan, por ehempel, lo bay sigui aumenta pensioen. Pensioen a wordo aumenta desde 2017 cuater biaha pa un total di 4,7% y tambe ya minister Dangui Oduber a anuncia cu e lo bay aumenta pensioen un biaha mas, SVB lo sali y bisa cuanto porcentahe aki ta, kiermen ta bay sigui aumenta pensioen structuralmente, pero tambe responsablemente. Lo sigui aumenta locual ta e sueldo minimo, lo sigui aumenta onderstand pa esnan cu limitacion y pa mamanan soltero, mientras cu gobierno ta sigui yuda e mama soltero pa haya trabou. Tambe lo baha e loonbelasting, esey ta un di ideanan tambe, ya cu tin hopi mas espacio financiero, mirando cu tin surplus, tambe lo baha e loonbelasting pa asina mas placa por keda den e cartera di e trahadornan. Baha tarifa di coriente, introduci subsidio di energie toeslag. Un toeslag di energia pa famia den necesidad, pa no keda sin awa, sin coriente. E energie toeslag aki ta conoci na Hulanda. E ta un konsepto ku ora ku e preisnan di petroleo sali for di kontrol, Hulanda a bin ku un lei pa bin introdusí e toeslag di energia aki pa asina e yuda e poblashon akapará ku e gastunan ku ta ta sali for di kontrol. Gobièrnu e ora ei tambe kier bini ku un energietoeslag pa asina yuda esnan den nesesidat pa nan no keda sin awa, sin koriente. Ora nos bolbe, Cua ta splika kiko ta e motibu prinsipal ku komestibel a oumentá asina hopi. Tambe despues di 586 firma, Partido Futuro ta kla pa traha pa un mihó futuro pa Aruba. Nos ta bek aki rato. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gaina di bia. Un di e gaina. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro, Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Prijs di comestibel ta aumentando. Esaki ta debí na e aumento di consumo mundialmente. En conexion cu e topico aki nos a acerca Francis Saladin di Comerciante Uní Aruba, caminda ta elabora con esaki ta afecta den totalidad na Aruba, ya cu e gran mayoria ta wordo importa. Tambe señor Saladin a elabora riba e topico di BBO na frontera, cual ta un otro aumento mas riba comestibel na Aruba. Biaha na Aruba nos tin nos ta papia di cu nos ta subi prijs of e comerciante ta subi prijs. No, e comerciante no ta subi prijs. Corda na Aruba tur cos ta wordo importa. Dus basicamente anos ta cumpra e producto, anos no ta pone prijs ora anos no por bisa ey Kellogg's ami ta paga dies dollar pa e caha di Kellogg's. No, nan ta pone e prijs pa nos, anto basicamente a base di e prijs ey a ta wordo transporta, mi nema kai bisa e transporte tambe subi, dus ya nan e prijs ta subi. Bo tin belasting na Aruba di di e BBO cumulativo cu di 7% cu cora cu antes lo ta 3%, dus 6% awor ta na 7, Dios sa despues unda ta bay. Pero locual nos ta premira ta cu basicamente across the board, no ta no ta cuestion di cu un parti so ta bay subi, bisa berdad nos ta wak den tur categoria nos ta wak e prijsnan ta subiendo, tur. Esei esei bo ta wak vooral na Merka bo ta wak ku konan a bira hopi karo i bo ta wak konan amerikanonan mes tambe ta keha di ku preisnan na Merka ta mas karo dus ora nan bai supermerkado awoki nan ta paga mas pa lokual nan ta kustumbrá di paga pero lokual mi por bisa si lokual anos ta purba hasi awoki ta nos ta purbando di kambia e mentalidat di e rubianonan pa kuminsá kumpra i konsumí produktonan di otro paisnan na unda ku nos ta bes ta wak den Karibe Nos ta bes ta wak den Centro America, Latin America, pero hasta mas leu tin otro paisnan, mene Turkije, den den Asia, bo sa kamindanan ku na unda tòg ainda bo ta haña kuminda un tiki mas barata, pero e rubiano tambe mester akseptá, mester ta habrí pa adaptá, pasobra e produktonan di Merka, foral mene bo ta bisa so di Merka i eigentlik Europa tambe, tur lokual ta bin di Hulanda tambe ta hopi karu. Dus, pero si bo ta mente abierto y nos como isla tambe ta mas acepta otro productonan, esey ta bay alivia. Y claro, den aspecto ey, E transporte ta keda hopi biaha e challenge. Hopi biaha ta hendenan ta lubida nos ta un isla chikito, kinan no tin ègt hopi barco ta bin. Dus nos ta limita tambe door di transporte, door di cu nos ta asina chikito, esey ta limita nos tambe tin biaha y a ta hacié mas dificil pa trece producto di otro paisnan na unda cu por ta e prijsnan ta hopi mas miho. Toevallig ayer mi tabata na un receptie cu presidente di Surinam, na unda cu, Surinam ke haci mas business cu Aruba, y tin oportunidadnan. Anto, pero asina nos mester crea lasonan no solamente cu Surinam, nos mester busca pa crea lasonan cu tur e paisnan cu tin producto of cuminda comestibel mas barata pa ofrece nos. Ideal ta pa cu mirando cu bo tin un surplus, wak con pa elimina of reduci e BBO riba cuminda. Bo sa na unda cu bo ta bo ta haciel e mas barato. Pasobra otro be mi ta mi ta echt hopi hende no ta realisa, pero ora bo ta papia di un BBO cumulativ, bo ta papiando di 14% plus invoerrechten. Anto e invoerrechten nan ta coge no riba e producto, nan ta coge riba e producto, e vracht, e insurance. Bo sa dus Pakiko komo gobièrnu bo ke sigui gana asina tantu plaka riba kuminda a sabiendo ku e ta algu esensial pa bo pueblo? E Prome Minister Evelyn Wever-Croes a ricibi bishita di 12 alumno di klas 6 di Skol Dunuman. Prome e alumnonan a bishita Parlamento di Aruba y despues a sigui pa Bestuurskantoor caminda tene un conversacion ameno cu e Prome Mandatario di Aruba. Den momentonan aki alumnonan ta studiando e materia di e proceso di eleccion cu enfoke riba 6 di december, e dia cu Aruba ta vota pa e proximo gobernacion. Prome Minister ta elabora mas riba e bishita. Awe nos a ricibi bishita di alumnonan di klas seis di Skol Normal, cu nan ta 12 alumno cu ta hañando e materia over di e proceso di e eleccion y e eleccionnan proximo akinan na Aruba. Den e cuadro aki nan a bishita Parlamento awe mainta y nan a pidi tambe pa nan por bishita Bestuurskantoor akinan y mi a ricibi nan cu brasa habri cu pasobra muchanan aki tin un lugar especial den mi curason. Nos a reuní akinan den sala di Ministerraad kaminda ku nan kada un por a trese nan puntonan padilanti, nan preokupashonnan i nan deseonan pa Aruba. Bo ta weta ku nan énfasis ta hopi riba e limpiesa di Aruba, konservashon di nos naturalesa, nos lamá, tambe pa loke ta trata mas e fasilidat pa por distraí i deporte sanamente, skol, skol avansá den enseñansa spesial. Asina tin varios punto ku nan a trese padilanti. Mi a skucha bon, a tuma bon nota di nan i tambe nos por a deliberá riba Aruba i e futuro di Aruba i nan propio futuro. Tabata un mainta hopi ameno. Mi ta gradisí Skol Donoman pa pa pone atenshon den proseso di elekshon serka nos hóbennan di edat akinan kaba i ku nan a bin bishitá nos. I ohalá ku bèrdat nan por haya e konosementu i eksperiencia pa asina nan por forma nan mes tambe den siudadanonan adulto mañan ku tambe ta ehersé nan derecho di voto. Un pabien na Skol Don Juan ku organisá e enkuentronan aki. Miembro di partido politico Futuro, esta Jeremy Erasmus a comenta di sinti orguyoso di a logra yega na e 586 firma den un solo dia. Ademas el agrega cu esaki ta un logro pa Aruba y ta mustra cu pueblo ta cla pa un miho futuro. Jeremy Erasmus ta elabora mas. Sumamente orguyoso, sumamente contento. Mi ta kere ta un gran logro pa futuro, pa Aruba, pa asina keda cla cu e firmanan den e oranan stipula den un solo dia. E ta un muestra eigenlijk cu pueblo ta cla pa un miho futuro, ta cla pa e cambionan cu futuro ta bay propone y esaki ta djis un logro inmenso pa nos y pa Aruba y mi ta sumamente contento pa ta parti di e team di futuro siguramente. Den e dianan binidero lo tin hopi mas news ta saliendo for di parti di futuro. Tin un plan integral ku ta tackle tur e tipo di issuesnan ku nos tin e for na Aruba awor ki kosto di bida, aksesibilidat na vivienda, mihó kuido pa adultonan mayor, aksesibilidat di transporte públiko, un plan mas integral i husto pa fiskal, un plan fiskal mas husto. I den e dianan binidero look forward pa e plannan di futuro ku ta bai sali, pasobra siguramente dentro di e team di futuro nos tin sufisiente konosementu, eksperiensia pa trese esakinan huntu asina proponé na e pueblo di Aruba pa asina nan hasi e eskohensia korekto, e eskohensia pa un mihó futuro dia 6 di desèmber binidero. Parlamentario Wyatt Ras ta ekspresá ku algu no a bai bon ku e moshon di deskonfiansa ku a entregá kontra minister di Enseñansa i Deporte, Endy Croes. Parlamentario Wyatt Ras ta splika kon e proseso mester a kana na momento ku a entregá e moshon. Pa loke ta trata e minister ku ta enkargá ku Enseñansa i Deporte, Minister Endy Croes, i nos a entregá un moshon di deskonfiansa na e minister aki i den e moshon aki ta. poni komo e besluit ku onmiddellijk het vertrouwen op te zeggen in de minister van Onderwijs en Sport. Ke men de inmediato i waardoor hij terstond uit zijn functie dient te worden ontheven. Ke men terstond, ke men mesora ke tin ku sali for su funccion. Kiko ta pasa? Nos ta mira e ora un landsbesluit di señora Evelyn Wever-Croes, den cual e ta bisa cu el a overweeg cu el a haya un carta of el a haya mocion di desconfiansa di nos di Parlamento y cu Endy Croes mes a manda un carta, esey ta tambe segun Constitucion, dia dieseis di october 2024 a pidi pa dun'é ontslag y cu e ta bisa a base di articulo 2.2 di nos Constitucion e ta haya deseabel, dus e ta druk hopi soft, pa asina dun'é ontslag. Anto bo ta bisa e ta dun'é eervol ontslag tambe. Ke men akinan bo ta mira e locual cu e ta bin cune dia 18 di october, ke men el a tum'é un par di dia pa tuma e decision ei, ke men e eigenlijk e no kier a tuma e decision ei, pero el a haye obliga di tuma e decision aki, mientras cu nos Constitucion ta bisa den articulo 2.2 cu e de minister-president en de overige ministers worden in overleg met de Staten bij landsbesluit benoemd en ontslagen. Ke men e palabra in overleg met de Staten aki ta hopi importante. Pakiko? Pasobra ta Staten ta disidí. Staten ta e hoogste orgaan i minister tin ku kumpli lokual ku Staten disidí. E no a hasi esei mesora. Ke men akinan tambe ta bisa inciso 2, pasobra e ta basa su mes riba esei. Indien een minister het vertrouwen van de Staten niet langer heeft, stelt hij zijn ambt ter beschikking. Ke men esei el a kumpli kuné, pero e momento e no ta kumpli kuné. Ke men einan bo ta mira ku nan tambe di e otro banda kier a kambia den nos konstitushon e parti akinan. Anos a bai djakuer kontra, ami persona kontinuamente a bisa ku e overleg ku e Staten kada biaha kier wòrdu kitá For di e nos Constitucion, e cambio nobo cu tin, nos no por bay di acuerdo cu esey, pasobra ta Staten ta e hoogste orgaan. Ke men akinan bo ta mira cu e ta pone locual cu Staten ta dicidi den un mocion, un banda, anto e ta dicidi na su momento pa asina e por dun'e ontslag. Y Lotto, e loteria di Aruba ta anuncia cu tawata tin un solo ganador di e premio miyonario di Lotto 5. E ticket ganador a wordo cumpra na Rocky's Lottery na Paradera, pues un pabien na Aruba su miyonario nobo Caminda cu el a gana cu Lotto e loteria di Aruba. No taba si cumpré nan? No, ami cumpré na Pera Plata. Abo tampoco? No, que nos no tin un millonario den Telaruba. No, den Telaruba no tin un millonario. Ni den Master Control. Nada, Nan tur a cumpré na pos chikito aki nan. Obligá e keda traha. Oh, ni modo. Ta keme un auto mi tin cu bai bek casa. Ni modo. Televidente, mas aki rato proyecto Hunto Grandi, Grandi Hunto wordo reconoci como e ganador di Grote Appeltje na Hulanda. Tambe Aerial Dance Aruba ta preparando pa e gran show cu e tema Flight of the Phoenix. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Percurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Ay djadomingo, djadomingo atardi, ihin ihin paso costa y bida bon, Estrella ta topa e tricolornan di Solito. Den un entrevista cu Damara Rasmijn di Centraal Bureau of Statistics di Aruba ta elabora riba e ultimo periodo di encuesta Entrada y Gastonan 2023, 2024. Manera ta conoci, Oficina di Central di Estadistica a inicia den luna di october 2023 cu e encuesta di entrada y gastonan. Esaki segun recomendacion internacional y cu e obhetivo di di bishita di bista entre 1500 y 2000 hogar. Damara Rasmijn ta elabora riba e importancia di e encuesta aki. Pakico esaki? Pasobra normalmente encuesta aki ta ta den un solo periodo. Ta ban bisa si nos haci di luna di october, nos a perde e gastonan di december, si nos a haci el december, nos a perde e gastonan di carnaval, di school. Dus p'esei nos a opta biaha aki pa haci full un aña largo pa wak si nos por tin un bista full di e aña y tambe pa wak si e patronchi di consumidor eigenlijk a cambia compara cu e encuesta aki cu a worde haci ultimo biaha na 2016. Aparte di esey, CBS tambe ta usa loke nos ta yama macuto di compras. Esakinan ta productonan cu a base di encuesta aki cu a bisa conforma, dus loke hende ta gasta nan placa. E lista aki, nos encuesta, e prijswaarnemer di CBS, ta bay tur luna pa asina monitorea e prijs di e producto of servicionan aki y tambe pa wak ki efecto inflacion ta tin pa cu esakinan. Y tambe tur luna ora nos ta bolbe saca e resultadonan di inflacion di e producto of servicionan aki y nos ta compara esaki sea cu e luna anterior y hasta bay pa un aña anterior, dus pa monitorea e prijsnan. Nos por bisa cu e cooperacion ta hopi bon. E ta un encuesta hopi largo si, dus nos algo cu nos a costuma di haci un aña largo. Y tambe door cu ta requeri asina hopi di hogarnan, so nos tin eigenlijk dos parti. E prome parti nan ta yena e cuestionario cu normalmente un enquestador ta bay un biaha, un bishita, el a yena e vragenlijst, ta cla, pero e biaha aki door cu ta un cuestionario hopi mas amplio, ta requeri un bon comunicacion entre enquestador cu e hogar, dus mas biaha un enquestador por bay na e hogar pa yena e cuestionario. Y tambe nos tin e parti di e buki aki, cu nos ta yama e buki di gastonan diario, dus tur e hogarnan mester a yena e cuestionario, e buki aki pa 2 siman, dus tur loke nan a cumpra den 2 siman, nan mester yena den e buki. Pa cu esaki, door cu nos sa cu ta exigi mas di nan tambe, nos a bin cu un incentivo di 100 florin, dus esnan cu a participa completamente, y ta willing pa duna nan nomber, nan por bay den aanmerking pa haya un bon eigenlijk di supermercado, anto den esnan cu a participa completamente, nos a saca cada periodo 10 ganador tambe. Dus p'esey tambe nos a sigui pidi e bon cooperacion pa e ultimo periodo aki, manera nos a bisa pa nos por cera e ciclo di un aña. Y na inicio di october, Fundacion Movimento ta Bida, kende ta organisa e proyecto Hunto Grandi Grandi Hunto, a wordo reconoci como ganador di Grote Appeltje na Palacio Noordeinde, Hulanda. Nos di Telenoticia a un entrevista cu Rosa León di Fundacion Movimento ta Bida, cu ta splica e proceso con Oranje Fonds a haci pa saca ganador di Grote Appeltje. Tambe, señora León, ta elabora algun evento cu ta organisando diasabra pa adulto mayor. Siguramente ta un reconocimento pa e Fundacion y e proyecto ta bezig cu den comunidad di Aruba pa nos adulto mayor. E reconocimento aki ta demostra cu nos tin un balor den comunidad di nos adulto mayor, pero vooral cu nos awor reconoci den exterior, y ta duna mas peso na locual cu nos ta haciendo di manera bo a bisa di duna un empuje na adultonan mayor y vooral duna nan conocimento di importancia di ta activo den edad di 60-plussers. Locual cu nos a puntra gericht di biaha na e cabesante di Oranje Fonds, kico a hasi cu nos a gana e premio maximo aki y locual cu a hasi nos e duna nos e premio ta cu nos ta traha cu adulto mayor y pa adulto mayor. Esey ta algo cu nan a gusta den ora nos hasi e pitch cu a duna nos e overwinning eigenlijk den e momento cu nos hasi e pitch y a caba nan a hasi un advies na duna un advies na e bestuurs di Oranje Fonds, unda cu nan a indica cu nan ta wak e proyecto cu nos tin ta duna balor na e conocimento di adulto mayor y cu nos ta traspasa cada un conocimento cu un adulto mayor tin, nos ta traspasa pa un otro cu di un of otro manera lo tin mester dje. Y nos ta bin ta ripara aña aki caba nos ta dunando nos programanan a duna un draai completo, nos ta dunando mas workshops nan informativo di tur locual cu Ta rondonia adulto mayor, dus pensa riba malesa, pero pensa tambe riba con abo por fortifica bo curpa. Esakinan ta sigur nos lo tinele pa otro añanan tambe, workshopsnan mas informativo di con abo mes por mehora e calidad di bida di adulto mayor. Otro siman nos ta bay tin un feria, nos ta bay tin un feria djasabra, weganan di antaño, na centro di bario Brazil, 26 di october, e ta di 4 pa 8 or di anochi, centro di bario Brazil, unda cu nos ta bay tin diferente tent, pensa riba weganan di antaño, ta bay tin esey, grandi y chikito por bay na dje. Mas tanto nos kier trece esaki den conexion cu luna di adulto mayor. I tambe djabièrnè nos ta bai tin weganan entre adulto mayor, esei bo mester inskribí sí, ta diferente weganan ku nos ta bai hasi entre adulto mayor i nan nos ta bai saka promé, di dos i di tres lugá. Mi tin ainda un par lugá available, nos kier bai ku djesinku grupo di adulto mayor ku ta bai hunga ku otro. Mi tin algun lugá available, si ta deseá por subi e Facebook page di Fundashon Movimento ta Bida i nan nos tin informashon kon pa inskribí. Of tambe por WhatsApp na 641 9272. Esun di djabièrnè ta gratis, ta gewoon sumamente gratis. Esun di djasabra ta djis florin pa tickets bo mester kumpra si bo kier partisipá den e tèntnan. Mary Joan Foundation lo tin un Wine and Cheese Event ariba dia 30 di novèmber pa asina por rekoudá fondo pa nan por sigui yuda e hendenan ku tin nesesidat. Arabella Colina di Mary Joan Foundation ta duna mas informashon pa ku e dia aki. Sí, nos ta bai tin un evento di Wine and Cheese dia 30 di november. E esei ta pa recorda fondo dor cu e aña aki nos ta nos no tabata tin nos caminata y ya pero nos mester keda recorda fondo dus e ora ei nos ta cera nos bisa binti 24 cu e evento di e Wine and Cheese Party y tambe live music ke men tin un banda lo toca. Bo por baila, tin un parti di aguinaldo, bo mester ta ambiente di fin di aña, ke men nos ta bai hasiel un anochi gezellig, kaminda ku bo por partisipá di pa un bon kousa, no. E evento ta bai ta na Simar, den e patio, men gewoon un ambiente relaxed i e ticketsnan ta shen florin. I nan ta obtenibel serka nos na ofisina, nos ta sita Kaya Appeldam 2 na Dakota, òf bo por yama nos tambe na 594 0919. E ta di ochor pa djesunor. Nos gol ta pa bende shen karchi, esei e ta. Di tur loke ta ariba nos ta kontento, pero nos lo ke rekoudá 10,000 florin ku e evento aki. Mary Joan, nos t'ei Den oktober nos ta bezig ku collect tur djasabra, dus nos tin ainda 26 di oktober, dus si tin hende ku ainda ke volunteer algun ora pa nos, tin luga, i tambe nos ta pidi komunidat pa e siman ku ta binki pa yuda nos, ya ku ta een voor laatste, pasobra e ultimo ta 2 di novèmber ku ta nos ultimo collect, dus Guarda kore ke florin den auto yuda nos pa nos tambe por sigui yuda otronan. Djabièrnè anochi tambe nos lo ta hasi un collect na San Nicolas. Dus nos ta bai ta den promenade, dus full den kayanan di San Nicolas. Ke men nos ta pidi sosten di komunidat pa nos por sigui. Nos ta agradesido pa tur loke nan ta hasi pa nos i nos ta spera di por konta ku nan sosten pa hopi aña mas. Dia 25 y 26 di october Aerial Dance Aruba lo ta organisando un show p'e comunidad di Aruba. Un dance show cu e tema Flight of Phoenix, cu diferente estilo di baile. Gabriela Perez di Aerial Dance Aruba ta splica mas tocante e show aki, como tambe ta invita e comunidad di Aruba. Aerial Dance Aruba ta un programa unda bo ta unda atleticonan ta bin anto pa haci many different aerial stuff. Nos tin hoop, nos tin silks, nos tin belly dancing. Nos tin hopi diferente konan ku ta focus mas riba e ta un tipo di gymnastics pero mas ku telas, mas ku otro aparatonan ku bo por usa pa traha bailenan i new poses. E show e yama The Flight of the Phoenix i nos ta preparando kaba pa seis luna. E show nos a kis Flight of the Phoenix pa mas un Arabian dance vibe pa e inclui e belly dancenan ku ta un parti grandi di e show ku nos ta preparando pa hopi tempo. Nos tin silks, hoop, hammock. pole, nos tin belly dancing y nos tin un cu un aparato nobo. Mi ta invita e pueblo di Aruba pa please bin y soporta nos studiante, nos ta trahando hopi duro riba e show y pa boso bin wak un show cu ta hopi bonita. E ta na Casa y Cultura, porta ta habri cinco or y media, e show ta cuminsa ongeveer seis or y e ta e dia 25 y 26 di october. Y ta momento pa trece concientisacion tocante un tema cu ta afecta y lo afecta tur hende muhe. Y esaki ta un problema natural, esta menopausa. Y aunke e ta algo natural, toch e ta wordo mal interpreta y hopi no ta gusta papia dje topico aki. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo comparti mas informacion tocante menopausa. E ta un parti natural di bida y tur hende muhé ta pasa den dje. Pero menopausa por tin un impacto significante den bo bida. Causing symptoms like hot flashes and night sweats, sleep disturbance, irritability, brain fog, joint pain symptoms, vaginal dryness and sexual dysfunction. E ta importante pa komprondé ku síntomanan di menopousa ta komun, pero un 30 por siento lo eksperensiá síntomanan severo. I love to validate that for people because oftentimes women have them and maybe they don't even realize that those symptoms are related to menopause. Tin vários tratamentu ku por aliviá e síntomanan, inkluyendo terapia hormonal. The good news is Studies support that if those women are on hormone replacement therapy, at least until the average age of menopause, which is about 52 years of age, that it mitigates those long-term health consequences. And so if they're suffering, they should seek treatment. Fabiola Angela Hernandez, Patria Noticia. Y aki rato den deporte, Perla Gymnastic ta cla prepara pa un otro competencia internacional. Y den nos segmento internacional, faltando 13 dia pa eleccion pa presidente di Merca, mas cu 20 miyon mericano a tuma e oportunidad y haci uso di nan derecho y vota trempan. Tur esakinan y mas na caminda. Busca bo Banco di Caribe Tinacom. Pone bo placa move cu bo Tinacom. Cu mi Banco di Caribe Tinacom. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom. Bo placa, bo libertad. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabièrnè di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos Mainta! Y pa ocho djanochi Dakota ta enfrenta Unistars. Tur esaki a traves di e canal di futbol Nos Isla TV, canal 23. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Perla Gymnastic ta na caminda pa un otro competencia internacional. Na Airport Telenoticia a topa cu e presidente di Perla Gymnastics, Miguel Ortiz, cu a duna mas informacion di e evento internacional aki cu e team lo ta participando na dje. Awe nos ta akinanan konhuntamente ku nos grupo di kompetensia, un grupo nobo di kompetensia, esaki ta nan promé promé kompetensia ku nan ta bai internashonal i nos ta bai asistí un kompetensia na Merka, Miami, Florida, ku yama Fright and Fight. Semper ora ku nos bai kompetensia nan ta duna nan ta haña extra training pa asina verfijn e detayesnan. Nos ta sumamente kontentu ku e apoyo di e mamanan, pasobra esaki ta esun di mas mas importante. Al fin ku bin bèrdat nan ta train, nan ta hasi nan parti, Coaches ta hasi nan parti, nos como club ta hasi nos parti, pero sin e apoyo di oudersnan e muchanan aki no por yega na unda nan ta. Competencia, nos tin ocho di nan ta level uno, anto un di nan ta level dos, esun cu ta level dos ya esaki ta su di tres competencia internacional, dus practicamente e no ta bay ta su prome biaha, esaki ta practicamente un di e biaha mas biahanan cu el a cu ta bay na competencia. Wel, practicamente e ta un competencia di tres, cuatro dia. Nos ta yega, nos competencia meta dia 27 di october. Awoki nos ta bay, nos ta, manera di bisa, nos ta break in, manera di bisa, nos ta climatisa, muchanan ta biaha, un dia di biahe, e otro dia ta bay ta un masterclass na Best Coach Ever na Miami. Despues e otro dia nos ta bay tin stretching y light training, anto dia 26 nos ta bay tin un con un active training y 27 ta bay ta competencia. Rox Aruba sumamente danki pa yuda nos cu e apoyo aki y cu sigur sigur nos kier wak mas mucha den futuro di nos club y no solamente nos club, tur club ki na Aruba cu por sali representa Aruba no solamente nan club pero Aruba como un isla tambe. Uno, dos, tres! Eso, fuerte aplauso! Durante e ultimo sesion di Capacity Building Training cu a tuma lugar recientemente, dirigentenan deportivo a haya un seminario riba e importancia di marketing and communications. Caminda Miguel Ortiz, cu ta un experto den e mundo di marketing, ademas di ta propietario di e club di gimnasia Perla Gymnastics, a elabora riba e necesidad di comprende e materia aki como federacion deportivo. E workshop aki ta un workshop sumamente interesante. Mi ta hopi contento pa forma parti di dje, aangezien cu tur e federacion di tur e deportenan na Aruba ta kinana. Ami mes como un ex-atleta, mi ta sinti cu mi ta kinana interactuando cu e federacion kinana. E ta laga mi sinti ora cu mi ta den mi deporte tambe y cu awor cu mi por breng voor algo cu m'a siña durante mi aña di expertise den e parti di marketing y cu mi por sinti cu mi por catch nan atencion, mi por sinti cu mi por trece informacion dilanti. So no tur ora un persona por ta un proctor, un speaker, un keynote speaker, anto connect cu hendenan. Momentonan cu bo no connect cu e personanan, nan no ta bay comprende e message. Y pa mi, mi ta sinti cu awe e informacion a conecta cu e personanan y cu e ta un iniciativa importante di COBE. Hopi importante, mi ta contento cu Patrick a tuma contact cu mi y cu mi a forma parti di esaki, cu mi por trece mi expertise in marketing and communication dilanti y cu hopefully stir up the pot in a positive way. Marketing ta necesario. Bo no no tur ora e marketing ta bo por wak como algo negativo, e ta algo positivo. So den otro parti di mundo nan ta wak marketing ta mucho menos shebang, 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 e no ta bon, of e no ta importante, pero awor cu mi ta wak cu nan perceive hopi bon, nan recibe hopi bon, y nan ta wak cu berdad ta hopi importante. Parti di logo, parti di communications, con ta brengen het voor. Dus si, no, mi ta sumamente contento cu mi forma parti di esaki. Well, na prome lugar, persona cu mi kier gradici ta mi casa. Semper para mi tras, semper a kere den mi, semper pusha mi, semper bisa mi cu si mi por. Mi tin hopi, hopi, hopi cos pa hasi. Mi casa bisa mi: "No, hasi e workshop aki, hasi ele." Y awor cu mi ta kinana, mi ta sumamente contento cu hasi ele, pasobra cu ta bunita pa wak. Deporte na Aruba, por haya un otro vision. Por wak, e marketing berdad ta importante, ta esencial, si bo bay to the next level. Y durante e 16 siman di curso di Capacity Building Training, a sigui papia riba e responsabilidad legal di Federacion Deportivo, caminda e biaha aki e presentacion di Camara di Comercio y Departamento di Impuesto, Director di Desaroyo y a la vez organisador di e curso, señor Patrick Werleman, a elabora e anochi aki. Manera bo sa, nos a cuminsa algun siman patras cu un Capacity Building Training, un programa di capacitacion specificamente pa nos federacion miembro, miembro di Comite Olimpico, cu e meta pa pa ya nan haya informashon pa nan realisá kon importante e ta pa pa awendia bo ta bon prepará i tene kuenta ku diferente otro aspektonan ku ta importante ora bo ta operá un organisashon deportivo. Ayera nochi nos tabatin e di seis seshon ku tabata e tópiko di legal requirements ku nos a atendé kuné kaba un seshon anterior i ayera ta toka a toka DIMP i Kamer van Koophandel pa bin duna nan presentashon. Señora Suellen de Freitas Souza a representá Kamer van Koophandel i el a papia basta amplio riba e importansia di registrá bo statutonan pa establesé bo organisashon pa medio di statutonan ku ta wòrdu aprobá dor di un notario i despues e importansia di registrá bo statutonan na Kamer voor Koophandel. Esaki naturalmente ku e kambio i introdukshon di Boek twee, Boek dos, Burgerlijk Wetboek, Boek dos, e ta bira kon ta bisa obligatorio pa registrá na Kamer voor Koophandel, e ta obligatorio pa tur federashon, tur asosiashon deportivo, stichtingen tambe etcetera. Anto esei ta e punto mas importante ayera ku nos a wòrdu informá e importansia, e prosedura kon bo por hasi el. Hopi di nos federashonnan tin statutonan hopi bieu, di añanan kuarenta, sinkuenta, i Suella na papia riba esei tambe ku ta importante pa sea bo update bo statutonan òf pa renobá nan kompletamente pa bo ta eigenlijk modernisá bo statutonan i dos i dus bo organisashon anto registrá nan al al mismo tempo na Kamer van Koophandel. Dus un un tópiko hopi importante ta tin basta diskushon tambe ku ku e partisipashonnan partisipantenan mihor bisa. E di dos parti tabata Un presentacion di nos Departamento di Impuesto y akinan papia tres persona, tres dama, Jurraine Laclay, Lisandra Laclay tambe y Angeline Gil cu a duna un tremendo presentacion y aki tabata tin basta discusionnan, discusionnan positivo, no? Dus discusion a discuti over en weer. Importancia di di cumpli cu leynan, cumpli cu ley pa pa duna bo aangifte y tambe cumpli cu ley pa paga bo bo impuestonan cu bo mester paga. Hopi di nos federacionnan tin situacionnan hopi varia. Pues tin cu tin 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 por ta edificionan, tin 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 establecimentonan of tin cu tin entrenadornan den den nan servicio. Dus a papia basta amplio riba esey. Ki bo tin cu haci ora bo tin entrenadornan cu bo tin un contract cu nan, contract laboral cu nan y bo ta bira e ora di biaha obligatorio. E ta obligatorio pa bo cumpli cu e leynan di aangifte y leynan di di paga impuesto. Tambe a papia ampliamente riba e e aspecto di donacion, sponsorship, anto eynan nan a mustra nos claramente cu mester tene bon cuenta, tene bon cuenta cu ora bo ricibi donacion no ta automaticamente esey ke men cu bo no mester paga belasting riba esey. El a menciona dos aspecto cu eigenlijk ta clave pa evalua si bo tin cu paga of no mester paga. Pa loke ta donacion, el a splica cu e ta algo voluntario cu e partido ta haci, dus e ta otorga un donacion voluntariamente y e no mester tin algo en contra, e no mester tin nada en contra cu bo mester haci. Enton, si bo cumpli cu e dos aspectonan ey, e ora e donacion ta un donacion cu bo no mester paga belasting e ora. Pues asina e ta tin varios otro topico, loonbelasting, tur e cosnan ey a wordo papia di dje. Pues un anochi hopi hopi interesante y asina ey tambe nos a clausura e topico general di legalidad na asuntonan legal cu federacionnan mester tene cuenta cu nan. Otro siman nos ta sigui cu otro topiconan, nos tin ainda marketing, maneho di voluntario, nos tin tambe AI, Artificial Intelligence cu ta bin na turno den full e programa y asina ey tin varios otro topico cu nos lo trata ainda. Y nos tin cu bisa nos ta hopi contento cu e atendencia, nos a invita tur nos federacionnan miembro y por lo general nos ta nos ta satisfecho. I e komentarionan tambe ku nos a risibí di e federashon, e partisipantenan, ta ta positivo te ainda. Pues di nos banda nos ta hopi kontentu i nos ta spera ku e federashonnan sigui ku e mesun antusiasmo i dinámika pa sigui partisipá na tur e seshonnan. Por sierto nos falta sinku mas i nos a terminá na luna di novèmber i riba bintinuebe di novèmber tin e klousura di ful e proyekto aki. I den nos segmento internashonal, 1500 soldá di Nort Korea yega Rusia pa asina yuda militarnan rusiano ku e guera. Ademas, Florida i otro estadonan di Merka ta inisiá ku votashon adelantá promé ku dia di elekshon. I Mike Jeffries, eks direktor ehekutivo di e marka di paña Abercrombie and Fitch, a ser arestá pa tráfiko seksual. Tambe awe inougurá e zona bèrdè na Cali, Colombia durante konferensia di cop dieseis. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La votación adelantada en persona comenzó en el sur de Florida, una modalidad electoral muy popular que facilita la participación de los estadounidenses en los comicios generales de este próximo mes de noviembre. Desde hace varios días ya está habilitado votar por correo. Sí, ya la elección ya comenzó, está aquí. Hay muchos, hay miles que ya devolvieron su boleta por correo. Para los que todavía tienen su boleta por correo, devuélvanla ya. Esa boleta tiene que estar en nuestra posición el día de la elección, 5 de noviembre, a las 7 de la noche. Algunas familias deciden ir juntas a votar en esta jurisdicción de Florida. Para muchos, votar por primera vez en Estados Unidos es un privilegio. Así nos dijo Froilán Vivas, un inmigrante suramericano. Sí, sí, bueno, sí, muy emocionado, muy emocionado después de vivir 10 años acá, pero primera vez como ciudadano que me toca ya votar. Este lunes, además de Florida, Texas y Carolina del Norte iniciaron la votación adelantada en persona. Actualmente 46 de los 50 estados de la Unión Americana celebran elecciones anticipadas. Esta alternativa se extiende por semanas y permite a las personas facultadas para ejercer el sufragio a votar en sitios distintos al único que se autoriza durante el día de la elección. En Estados Unidos es una democracia increíble. Por eso nosotros venimos acá ya leyendo con anticipación las enmiendas o todos los cambios a la constitución local y por los candidatos buenos que hay que votar. Da tiempo de revisarse, es fácil, no hay congestionamiento. En el sur del estado hay más de 30 instalaciones que servirán a partir de ahora para la votación anticipada hasta el próximo 3 de noviembre. Es el reporte, soy José Pernalete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. Corea del Norte ha enviado 1.500 soldados más a Rusia, elevando el total a 3.000 hasta la fecha, según informó este miércoles el Servicio de Inteligencia Nacional de Corea del Sur. Según la agencia, el planeado despliegue de unos 10.000 soldados de Corea del Norte para apoyar a Moscú en su guerra contra Ucrania deberá estar concluido para diciembre. Durante una reunión a puerta cerrada del Comité de Inteligencia del Parlamento, el Servicio de Inteligencia detalló, con base en imágenes satelitales, que los primeros 1.500 soldados fueron enviados a Rusia a principios de octubre y otros 1.500 llegaron recientemente. Los soldados aún no han sido desplegados en el campo de batalla, sino que están siendo entrenados en el uso de equipo militar y drones. El fortalecimiento de la alianza Pyongyang-Moscú en medio de la guerra en Ucrania ha generado preocupación en la comunidad internacional. Seúl ha calificado esta cooperación como una amenaza significativa para la seguridad, en clara violación de resoluciones de la ONU, y ha anunciado que tomará medidas graduales contra ambas naciones. Aunque han aparecido algunos videos filtrados en redes sociales de los supuestos entrenamientos que los soldados norcoreanos están recibiendo en Rusia, los expertos no han podido determinar su legitimidad hasta el momento. Por su parte, el secretario de Defensa de los Estados Unidos, Lloyd Austin, confirmó que hay evidencia de las tropas norcoreanas en Rusia, pero que todavía se desconocen las funciones específicas a realizar. El director ejecutivo de la conocida marca de ropa Abercrombie Fitch, Mike Jeffries, se enfrenta a una acusación de 16 cargos relacionados con el tráfico sexual y la prostitución. Su socio Matthew Smith y James Jacobson también han sido imputados. Los fiscales dijeron que Jeffries y Smith habrían pagado para que hombres que tenían aspiraciones de modelos se reunieran con ellos para tener sexo en sus casas de Nueva York y en hoteles de países como Francia, Inglaterra y Marruecos. También argumentaron que el plan involucraba juguetes sexuales y relajantes musculares conocidos popularmente como poppers. Según la acusación, los modelos debían firmar acuerdos de confidencialidad y se enfrentaban a multas económicas si contaban a alguien lo que había pasado. Mike Jeffries y James Jacobson fueron liberados después de pagar la fianza y se espera que el viernes continúe el procedimiento judicial. Los fiscales quieren que sean sometidos a arresto domiciliario. Por su parte, Matthew Smith se encuentra encarcelado a espera de juicio, ya que al tener nacionalidad británica, la Fiscalía ve un riesgo de fuga. Si finalmente son declarados culpables, se enfrentarían a posibles sentencias de cadena perpetua y a penas de prisión de 15 años por los cargos de tráfico sexual. En cuanto a los cargos de prostitución, podrían llegar a estar hasta 20 años en la cárcel. El abogado de Jeffries no ha hecho comentarios al respecto. Por su parte, la marca Abercrombie & Fitch dijo estar conmocionada y consternada por las acusaciones y además se desmarcó de los hechos. Jeffries fue el director de la compañía entre 1992 y 2014, cuando renunció después de las críticas de los inversores, quienes alegaron que no logró mantenerse al día con los gustos cambiantes de los compradores. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. Estamos en la zona verde de la COP16. El tema central de hoy es recursos genéticos y género. Habrá eventos enfocados en la mujer y su participación en la biodiversidad. Habrá una comparsa por la vida, la biodiversidad y la paz. Y se espera el informe de la prestigiosa revista The Lancet sobre las perspectivas de salud y clima. La National Geographic Society tendrá un foro sobre el uso del mercurio en la minería de oro artesanal y de pequeña escala en el Amazonas y sus implicaciones para la salud. Estos son los temas que están sobre la mesa hoy en la COP16. Desde Cali, Colombia, Andrés Granadillo para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos kier a informa nos televidentenan y tur cu ta sigui nos riba plataforma social cu na Canal 13. Cuminsando mesora despues di Telenoticia por wak e Colombian Trade Show cu ta tumando lugar na Centro Deportivo Betico Croes y lo tey den e compleho te cu djadomingo 27 di october. Hopi productonan unico y un gran variedad pa escoge. Dus aki un rato sintonisa Canal 13 e Colombian Trade Show. Tambe pa dies or di anochi keda den sintonia di Telaruba pa un transmision bibi directo for di San Francisco, Merca caminda Internet Archive lo otorga Coleccion Aruba e Internet Hero Award. Pues, un momento hopi special pa Aruba completo. No perde esaki riba Canal 23. Pasa un feliz anochi, te na un otro ocasion. Bon nochi. Djasabra tardi pa seis ora i mei, Britania ta topa River Plate. Aha, bon por perdé!